mwese muteramanye na televiziyo Isanganiro kaze mu mwanya w'amakuru mu Kirundi twabateguriye ayo nayo mu nkundire tuyahere kuri zino ngingo nkuru ziyagize. Gabriel Rufyiri harongoye ishirahamwe gishinze kugwanya igiturire Olukome abona ko mu gihugu hakiri utunenge nko mu bijyanye no gusanura amabarabara hamwe no ku biciro bimwe bimwe by'ibidandazwa nk'isukari. Hatowe kuri uyu wa gatandatu urongoye isendika y'abaganga Simejebe uwo yatowe avuga ko kwakira igitigiri kinini cy'abagwayi ku munsi arimwe mu ntambamyi zihanze abo baganga. Mukanya tujya mu idonido ryano makuru. Kaze mwidonido ryano makuru. Haracibonekeza utunenge mu gihugu nko mu bijanye n'amabarabara yasambutse atarasubira gusanurwa bishikirizwa na Gabriel Rufyiri arongoye ishirahamwe gishinze kugwanya igiturire n'isesagurwa ry'amatungo ya leta Olikome inyuma yaho atahukiye mu gihugu. Asaba leta ko yokwemera kuganira n'abatanga ivyiyumviro kurikira. Kwa aeroport ndahashitse banyakiriye neza shitse mu gisagara abarundi baratwenga kigira kabiri nuko amabiro nagiyemo bose banyakiriye neza nukuri nuvuga ko byari bimeze neza atakazo na kimwe kihari mu bijanye no kunyakira ariko nukuri hari n'ivyo nagaye ubwa mbere ndiko ndava kwa aeroport naciye kuri Shanike ibarabara mbona risa neza kuri Shanike mugabo ndenganye Shanike sanga ni binogo gusa mugabo ikintu cantangaje iruhande y'amabara yaheze nabonye ama etage mbona amavira nukuvuga ya mazu manini ari mu mpango za yonyene ntumva iyo paradox y'ukuntu iruhande hari amabara yaheze mugabo hakaba amazu amabarabara yaheze iruhande hakaba hari amazu ameze neza nkiyumvira rero ingene ibintu by'inyungu ya benshi ari byo nonekara mugabo ibintu by'umuntu usanga bimeze neza usanga ibintu byaraduze incuro hafi gatatu nkasanga ibindi navyo nta bibihari nta sukari hari nta sima ya buseke hari nta fumbire y'intabire ihari nta binyobwa vya Bralodi bihari usanga hari ubukene ibitoro n'ubu twarondeye igitoro hano twabuze cyamazuta none mu by'ukuri ivyo bintu bibura kubera iki intererano yacu rero tugiye gutanga nuko twasanga tubikora tuzokwereka leta ingene yobigira kugira ngo ubwo ivyo bintu umengo bimaze kuba akaranda ndavyite gutyo bihere kuko ntivishobora kumvikana ukungene n'ibintu twiyumvirira mu gihugu bibura ibinyobwa bikorerwa ngaha mu gihugu isima yabuzwe nikorerwa ngaha mu gihugu isukari nikorerwa ngaha mu gihugu mwe kubereka ibitahari rero nibaza ko arizo ntirano tugiye gutaha kugira ngo ibintu bigende neza hari ibiharuro hari n'ubuhinga tumaze imyaka itari mike mu mahanga twarabonye ibintu bimwe bingene bigenda nabo ngene abandi bantu babigenza leta gusa ni yugurura abantu bavugane baganire bagibire kimwe mu gifaransa twita débat d'idées nibaza yuko leta yofasha abantu bakavuga abahinga bakavuga abigisha bakaminuza bakaza bagashikiza ivyumviro vy'ivyo bize abahinga bava hanze bakaza kugira ngo hashobore kuba ama reforme mu bisata byinshi birimo mu bibazo kugira ngo dushobore gutanga intererano zacu kandi birashoboka. Tubandanye nano makuru muri ico gisata nyene c'intwaro ibereye. Abajejwe intwaro bahamagarirwa guhindura ingendo. Mushikiranganje mu vyajejwe hari iterambere rusangi yabivuze afatiye ku mahadabu bamwe baca hadakurikijwe amategeko. Hari mu nama yahuje abarongoye intara hamwe n'amakomine kuri uyu wa gatanu yibukije kandi ko ingingo igabanya uturere amapikipiki amakinga hamwe na mabajaje ategerezwa gukoreramo mu gisagara cya Bujumbura
ari ntabanduka kuri uyu wa 21 ntwarante n'inkuru tubaza Nicole Nininazwe. Ikintu ca mbere kihuta rero twese tuje ku kivi usanga hari umusitanteri atari karandika ngo arendeye ngo buramatari ngo azayimurungike. Muri iyo nama yo gusuzuma ibyakozwe n'abamuramatari bo mu ntara zose hamwe n'abamusitanteri yatunganijwe kuri uyu wa gatanu n'ubushikiranganje bujejwe iterambere rusangi. Gervais Ndirakobuca arongoye ubwo bushikiranganje yabasavye bose kwirinda guca amande badakurikije amategeko. Mwirinde guca amande atari kubona amategeko. Sinsire kubona umuntu yaciye amande ngo acafata ntuze ngo acayishira kuri ngo acayishira ku marezo sose. None bifashe iki? Kandi ugasanga ni musitanteri nyene yaje kuyaca agaca yimadikako. Ubona ata reference ufise yitegeko tumumwugarira mugabo mureke kubaca amande mudashobora gusigura ejo yobazanira karambara mugasanga mwakoze une infraction pénale. Kuko arinze yitwa amande administrative hariho marge utarenga kuko iyo marge uyirenze ntaba kigiye mu bigega vya komine acaja muri trésor public. Umushikiranganje yaribukije ko abakomisiyoneri bakora mu kinyegero bagiye guhagurukirwa. Nabo komisiyoneri twifuza gusubira kubona mu gihugu cacu aho umuntu ashora inkoni agatahukana 500 ku mufuko bijya ntitwifuza gusubira kugaruka mu gihugu kandi abakomisiyoneri ku ngambo zose. Muri iyo nama umushikiranganje Ndirakobuca Gervais yaribukije kandi ko ingingo igabanya uburere abatwara amakinga amamoto n'amabajaji ko ari ingingo idasubira inyuma kandi ko ibwirizwa gushirwa mu ngiro kuva kuri uyu wa mbere itariki 21 ntwarante 2022. Ijana ku ijana. Tubandanye nano makuru mu gisata c'amagara y'abantu. Abaganga bakuru Dr Generaliste mu Gifaransa bavuga ko bafise intambamye zitandukanye mu kazi kabo nko kwakira igitigiri kinini c'abagwayi ku munsi. Bivugwa na Aimable Ndabereye yatowe kuri uyu wa gatandatu ngo arongore sendika y'abaganga Simejebe. Uwo yatowe abona ko kubwiwe atamuganga yarakwiye kurenza abagwayi 15 ku munsi. Hari igitigiri kizwi na OMS cy'abagwayi umuganga atabwiriza kurenza mu kuvura. Bavuga yuko ari abagwayi 15. Mugabo hano iwacu kubw'ubukene bw'abaganga umuganga ashobora kuvura abagwayi 70, abagwayi 100. Gasanga koze umunsi wose n'amasaha yo gukora ugasanga arayarengeje kubwo kwitaho abagwayi kuko nico kintu nyamukuru duhamagarira duhimiriza abaganga gukora. Icyari gikwiye gukorwa nuko muganga aho yo bari kwakora hose yo kumva yuko atekanye ivyo navyo ahanini numukoresha ababifise mu ruhara kugira muganga akore atekanye akore atasimbagurika ino canke hirya. Ico nsaba abaganga muri rusangi no basaba kurushirizaho gukunda umwuga w'ikiganga bibuke akaranga mutima bibuke nigiye barahiye amajambo akomeye twarahiye gukunda abagwayi twarahiye gukora. Ndabasaba yuko ako karanga mutima bokamana kuko nico kintu ca mbere kiranga umuganga kuko umuganga ataye akaranga mutima ntabakiri umuganga ntabagifise icizere mu bagwayi asanzwe avura. Tubandanye nano makuru umuntu wese akwiye kwipimisha indwara yivuduka ry'umurindi w'amaraso kugira amenye ingena amagara yiwe yifashe. Ako kamo katewe na Evrare Nkuzimana umwe mu banyeshuri biga muri kaminuza y'Ingozi mu gisata c'ubuvuzi. Ni mu gihe abo banyeshuri bari batunganije kuri uyu wa gatanu igikorwa cyo gupima indwara yivuduka ry'umurindi w'amaraso mu gisagara ca Bujumbura. Ingwara y'umuvuduko w'umurindi w'amaraso ari ingwara itagira ibimenyetso. Iyo ihitanye umuntu ashaka kugendana atabizi no kumuhitana ikanamuhitana ntabimenye ko ari yo yamuhitanye. Ico gituma twaciye dushima gutegura kino gikorwa. Mu ncamake igikorwa kiriko kiragenda neza cyane kuko nivyo twateguye twafatiye ko twoshaka kwakira abantu 200 ariko kugera kuri kano kanya twabarengeje.
ingwara y'umurindi w'amaraso irafise ico ivako rimwe rimwe byo dutazira facteur de risque sinumva ukuntu kivuga mu kirundi. Muri ivyo bimenyetso rero kugira dushobore kuvyirinda canke dushobore kubiraba turafata uburebure tukongera tugafata n'ibiro kwa dukarikira ikintu kugira turondera ikintu dutazira indice de masse corporelle. Igikorwa giherana n'uno munsi kuko n'igikorwa cari categuwe mu ntumbero yo guhimbaza umunsi wahariwe umunyeshuri yiga mu gisata c'ubuvuzi kuri kaminuza y'Ingozi. Turangirize ano makuru mu gisata cy'ibimenyesha makuru. Urongoye urwego rujeje gucungera ibimenyesha makuru mu Burundi CNC amenyesha ko agiye gukurikiranira hagufi ibikorwa by'ibimenyesha makuru bikorera ku mbuga ngurukana bumenyi. Vestine Nahimana hejeje gutorerwa kurongora ayo mabanga yamenyesheje ku bwinshi bw'ivyo binyamakuru atari bibi ariko ko hakenewe ko bikurikiranwa neza kugira barabe ko bikora ku nyungu z'igihugu. Kuri icyo kibazo kijanye n'ibinyamakuru vyinshi na cyane harimo n'ibivumbura tuzovyigako sivyo twavuganye yuko tugiye kuza turabiganira ko turabe ko bavumbura vyiza canke bavumbura bibi sivyo. Hanyuma uko je ndabibona igwirirana ry'ibimenyesha makuru samakosa ahubwo ni vyiza cyane. Ni vyiza cyane kuko twavyumvikanye neza ko ari igikoresho. Igikoresho rero mu gihe tuzobikoresha neza bizotuvumburira ubumenyi butari buke. Bizotuvumburira guhimiriza ivyo dushaka ko bihimirizwa kandi bigahimirizwa ku rwego runini, ku rubuga runini, abo bijejwe gushikira bikabashikira bitagoranye. Ubu urumva hoho n'amatavya y'amavuta kuko kare twara tugorwa no kuronka imodoka ari dushikane iyo tubijana none ubu baca bavumburira aho nyene sivyo. Urumva na karusho ariko hazoba hasigaye ko twiga ko bikoreshwa neza. Urumva rero nta bwoba dufise ahubwo umurindi wavyo turawukeneye tuzowigishanya ko nibaza ko ari cyo igikuru. Amakuru twari twabateguriye aciyagarukira hano. Shimire mwebwe mwese mwafasha akanya ko kuyakurikira. Abanishimiye ni bagenzi banje bamfashije kuyatororokanya eka mbere no kuyatosora. Ibiganiro vya televiziyo Isanganiro birabandanya.